Tere sõbrad! Suvi teatavasti väga kuum meil ei ole, aga see eest on väga kuumad elektrirattad. Võime seda veel korrata. 1, 2, 3. Elektrirattad. Tegelikult elektriratas. Ja täpsemalt siis selline asi, mis on kahe jala vahel, mida on üks ja jalg on kaks ja nii lihtne see ongi. Nii lihtne see ongi ja nii lihtsaks ajas selle kõik üks grupp tegelasi, kes kutsub ennast Inventisti nime all. Ja ajaloost rääkides, eks ole. Just 2003 aastal nad alustasid 2003. Okei, ma jäin kohe kuulema. Just, et 2003 aastal nad alustasid, nad on teinud igasugused asju tegelikult varem ka, liikureid, igasuguseid vidinaid ahjudesse ja ma ei tea, kuhu iganes kööki ja üks asi on käinud läbi ka siit meie meediast nimega Veekirp, kes on näinud, see on ka uudistest läbi käinud, mingi vidin oli, millega saab vee peal hüpata. Aga sellest me üldse ei räägi, vaid räägime elektrirattast, mis ta siis on loonud, mis tegelikult on päris nutikas. Ühesõnaga, Solo Wheel on siis selle kõige esimese sellise liikuri nimi. Ja. Ega sellel eesti keeles ausatult ju terminit ei olegi. Üksik ratas. Lonely Wheel. Ehk siis, mis siin sees on? Siin sees on aku, mootor ja hunnik elektroonikat. Ja tegelikult, kui ta nüüd niimoodi käes on, siis ta on nagu väike kohver, eks ole. Sa saad võtta ta kaasa, minna bussi, kuskile, rongi. Bussi, rongi, kuhu Kuppa. Iganes. Kaalub ta nüüd üks 12 kilo ja siis kui ta nüüd maha panna, siis ta põhimõtteliselt muidugi püsti ei seisa mitte mingil pidi. Et oluline on just nagu võibolla juhtida tähelepanu sellele, et ta ei seisa ka nii pidi nagu püsti, et ma saan niimoodi oluline teha. Oluline on juhtida tähelepanu sellele, et kui see ei ole sisse lülitatud, siis parun ära kasuta seda, ja, see võib halvasti lõppeda. See on ääretult oluline ja nüüd nii kui ta sisse lülitud, siis juhtub kohe selline imepärane asi, et lülitame ta sisse. Vopsti. Ja enam ma ei saa nüüd teda nagu kuidagi pidi nagu sundida nüüd nii-öelda. Edasi tagasi ta ei kuku ümber, kuigi kukub külja peale ümber. Just, nii pidi kukub ta endiselt väga hästi ümber, eks ole. Aga nii pidi ta enam ümber ei kuku. Ja mõte ongi siis selles, et küro on ühtepidi töötav ja teine on siis selle inimese peas, kes siia peale astub. Et sa võid nüüd need pedaalid korrasid ju välja võtta niimoodi. Ja, see järgmine siis osa, kes seda üleval hoiab nagu külje peale kaldumast on inimene, eks ole? Just. Ehk tegelikult siis see... Mõte on väga lihtne. Tema püstioleku nagu loogika ongi puhtalt selles, et see mootor lihtsalt oma ratta nii-öelda jõuga sunnib vastu, et ta ei lase seda tasakaalust välja, eks ole? Nii nagu siis see, kui ei... Ja kui nüüd siis sõitmisest rääkida, et kui keeruline või raske on taga sõita, seda ilmselt kõik küsivad ja mis seal salata, ega me nüüd ise ei ole ju mingid spetsialistid nii väga pikaajalised. Pikaajalised ei ole, aga me teame omast kogemusest, kui kerge või raske siis sõitmine on. Ehk et siia peale saamine võtab oma jagu aega ja ka natukene julgust. Ehk et sa suudaksid ennast liigutada siis ja kallutada ettepoole. Nüüd tunne, nagu sa hõljuksid ringi, mis on selle asja juures kõige siis mõnus momenti, ilmselt kui sa liikuma saad sellega juba. Niimoodi, aga võtame kohe korraks siis ette selle osakonna, et võibolla juba on tekkinud kellelgi huvi. Minu kindlasti on tekkinud. Näha, et kuidas alustada. Et kust kohast üldse kinni võtta ja kuidas üldse nagu niimoodi ennast tunda, et kohe kõik jalaluudi lähe korraga katki. Selleks esimene sükkene turva element, millega komplektis siin ka osad mudelid tulevad, on sellised nagu rulluisu rattad, mis on siis väga lihtsasti kruviga siia alla kihatud. Ja nüüd on siis selline lugu, et ülitame taga sisse, et tegelikult kui ma nüüd siia peale ronin, siis ma saan siin peal lihtsalt seista. See on Segway laadne mode. Ta lihtsalt nüüd, ma ei kuku kuskile, ma saan nagu selle esimese sellise tunde kätte, et kuidas üldse see kallutamine teda juhib, eks ole. Kui ma nüüd ettepoole kaldun, siis ma hakkan suristama ettepoole. Kui ma nüüd tahapoole kaldun, hakkan suristama tahapoole. Ja nii see ongi. Et ja kui sa saad siis... väga osavaks, siis sa võid sõita edaspidi ja tagurpidi täpselt sama kiiresti. Mis on näiteks, et siin on huvitav moment, et kui sa selle nagu kätte võtad, siis ei ole vahet, kumba pidi sa liikuma hakkab, vaid sa hüppad peale ja lähed. Muidugi nüüd, kui nüüd on selline nagu faas juba läbitud, et hakkab nagu tekkima see tunne, et see ettepoole ja tahapoole kallutamine nagu mõjub liikumise mõttes, eks ole. Siis järgmine faas on see, et tuleb ära võtta, sest nendega nüüd pöörata ei saa. Ma võin siin küll sõita otse, aga ma tahan pöörata, siis ma ei tea, ma pean siin hakkama kätega vehkima, ma ei saa. Ma saangi põhjus sõita nagu rööbaste peal. Ja kui need rattad nüüd muidugi ära võtta, siis saabub faas 2. Siis saabub faas 2, jah.
ja. Läheks, lähenen siia poole korra. Et meil on siin kaadri taga veel tegelikult üks aparaat, mis on selline edev ja ranch. Et siin on samamoodi sellised asjad. Ja siin on nüüdkine rihm. Glenn saab seda ka demonstreerida, siis kuidas selle rihmaga see asi käib. Sest mina rihm enam teadupärast ei vaja. Mina juba teen saltosid selle asjaga. Et... Just. Aga kes veel ei oska saltosid teha sellega, et see peab ilmselt nagu rihma abiks võtma. Ja see rihm on üsna hea asi. Ma sain seda pärast alles teada, et kui mõnus on alustada selle rihmaga. Aga kui sa oled juba õppinud ilma rihmata sõitma, siis rihm tundus selline segav aparaat nagu juurde. Tegelikult nüüd siis, kui juba neid rattaid siin ei ole, siis esimene selline nagu võtme nõks on panna see jalg siia niimoodi peale, et see, ütleme siis, sääre osa oleks siis võimalikult nagu tsentris selle liikuri suhtes. Ehk et nii-öelda ühe jalaga proovida siin seista. Kui juba natuke õnnestub, kui juba niimoodi saab teha, on juba väga hästi. See tähendab seda, et ühe jalaga ta püsib nagu sul siin all. Siis järgmine faas on hoida sest rihmast igaks juhuks kinni. Niimoodi ei saa kuidagi alustada, et niimoodi sa proovid sõita. See lõpeb. Sangast hoidmine lõpeb lihtsalt peaga vastu maad sõitmine. Just. Ja siis järgmine faas on see, et proovida nagu ühe jalaga sõita. Ehk et natuke nagu lükata hoogu ja niimoodi proovida suristada. Ja nüüd see rihm ongi sellepärast abiks, et kui ma nüüd olen siuke algaja, eks ole, kuidagi koperdan, teen, siis, et see nüüd mul ümber ei kukuks, siis ma saan sellest rihmast väga mõnusalt hoida kinni. Teispidi sa saad ka peal olles tõmmata seda rihma võimalikult palju üles, et oleks nagu sirge sul jalge vahel. Just, aga siis, kui asi juba rohkem käpas, siis võibki selle rihma ära võtta ja siis põhimõtteliselt tulebki nagu kõigepealt saada selgeks see ühe jalaga sükkene hoidmine. Ja et saab juba niimoodi teha, sest mina ise alustasin muideks hoopis niimoodi, et ma ei vaadanud piisavalt videosid selliseid, nagu me praegu teeme. Glenn on selline hull julge ja ta rääkis mulle pärast, kuidas ta hüppas kahe jalaga seisva seadme peale ja pani kohe pealt minema. Just. Siis mida kuuldes, ma küsisin ta käest, olid sa täie mõistuse juures, kus sa tegid? Mina proovisin lääneda mingi sellise metoodikuga, et läheksin siia niimoodi peale ja siis tegin... Hopsti! Ja siis kohe, nii kui sain peale, siis vehkisin niimoodi ja siis hakkasin sõitma, eks ole. Ja ütleme need iga kord nagu võibolla neljast isegi õnnestus. Aga tegelikult ja see võti on siis see, et ühe jalaga saaks peale ja siis juba lükkad nagu hoo sisse ja siis balanseerid natukene ja siis juba lähed, eks ole. Et mida rohkem aeglasemalt või sõita, ütleme mida nii-öelda väiksem kiirus, seda ebastabiilsem ta on ja seda raskem on siis pöörata ja kõike neid asju, eks ole, teha. Nii et mida suurem on kiirus, seda parem on sõita, eks ole. Vale on öelda, et sellega sa ei kuku. Küsimus on, millal sa kukud ja kuidas sa kukud. Mulle meeldib selle asja juures see, et kukub seade, sina reeglina jooksed lihtsalt seadme pealt minema. Ehk et kui ta nagu jääb seisma, jääb kinni, läheb ümber, siis sa kiirus viib sind edasi. Kui sul on piisalt kiired jalad, sa jooksed edasi, võibolla paned käed korraks maha. Aga seade kukub maha ja jääb seisma ja lülitab ennast välja, elektroonika on piisavalt tark. Aga pead tunnistama, et see on üle pikka aja või siis selle suve minu ajaks sit-toode, mis tõesti nagu erutas mind selles mõttes, et ma väga pikka aega pole nagu näinud sellist sära silmis, kui ma võtan midagi kätte, hakkan tegelema sellega ja põnev. On, absoluutselt. See on nagu challenge, see on esimest korda jalgrattega sõitma õppima neimselt, kui sa olid väike, sa said minema, sa liikusid, sa keerata ei osanud, aga sa läksid. See on selline vabadus. See on küll peab ütlema, et esimesed päevad tähendavad seda, et siin on jalgade peal konkreetsed sinikad, sellepärast, et need on need kohad, mis siin on teatavasti isegi niisuguse pehmendusega. Et see pehmendus siis natuke võtaks seda. Meie tegelikult õppisime sõitma selliste aparaatidega, mis ei ole nii võibolla edevad, kus ei ole neid pehmendusi küljes, on sellised natuke robustnemad, aga samas on nad jällegist teistest võibolla natukene sellised jõulisemad ja nagu ägedamad mingil määral. Ehk et need on hästi palju ja nendest me otsustasime Glenniga niimoodi, et me täna rohkem ei räägi võrdlustest, palju nad läbi sõidavad või midagi muud, et sellest me tegelikult peame tegema eraldi saata, sest see läheb juba tundide pikkuseks aruteluks. Just, sest nagu näha, need mudeleid on meil siin praegu neli ja see ei ole sugugi, kõik erinevad. See ei ole sugugi mitte kõik, et me lugesime tegelikult kokku, et erinevaid eksemplare täna Eestist on võimalik leida, siin oli seitse, kui ma nüüd täpselt ütlen, ja uued mudelid on siin tulekul.
Just, et nii, täpselt ei tea, et tuleb veel kahe rattaga versioon, aga sellest keegi ei räägi veel. Üllatusi jagub ja meie jaoks oli ka kõigepealt üks toode ja siis me avastasime, et on neid veel Eestis olemas ja võibolla on kuskil veel keegi, kes teab veel mingisugust sellist toodet. Palun antke teada, lihtsalt antke võtame teada, ka võrdlusesse ja paneme nad kõik nagu rivvi ja vaatame, mis siis välja tuleb. Et... Igal juhul meil on tekkinud sükkene metsik entusiasm leida kõik need praegu kokku, mis maailmas ja Eestis peaaegu on. Panna need kõrvuti, vaadata, mis on ühe plussid, teise miinused. Nii et ennem kui tuleb järgmine saade, tehke see nii-öelda põhitreenera. Et netist saab otsida, noh, võib tegelikult nimetada siin paar lehekülge, kust on võimalik leida. Just. Üks on firstwheel.ee ja teine on monowheel.ee. Et erinevad aparaadid, erinevad tootjad, erinevad võimalused, aga saate minna proovida ja siis kui juba pealseismine on käpas, siis tuleb vaadata ära see osa, kus selgub, milline on kõige parem. Just.